start. Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi family members khan sob kini ase, ami sob bhal thakina na. So, moi etia tu notun stock aise. So, etu karne eman aro offer rakhi dibole ase. Mother's Day la offer rakha toh eman saman nathaka ekdam kunja jaina manu bishi aise hoile bi napai kena jaise. Etu karne eman aro Father's Day la bi eman offer rakhi di ase de. So, moi ki ki stock notun khan aise aro ki size khan aise, sob apni ki kobo detail pra. Aro etu logote eman Kohima te bi moi la friend la shop ase, tate apni khan jai kena same offer toh tate bi apni pabo de. So, yate moi saman te dukan te bhujabo, Kohima thaka manu khan apni tu store te jai kena apni select kuribo paribo de. Ena kurina apni khan tate para lobo paribo. Aro yate ki price te apni tate jai kena loise koile toh apni la transportation charges toh bachibo de. So, apni khan etu apni khan ke koi di ase, aro moi khan ki ahi kena ase, aro kina offer dibole ase, moi etu koi dibo. So, etu moi la friend laga store toh MZ Guitar Store ase, Kohima te MR Building te ase de, MR Building High School phale na. So, etu la phone number bi moi description dibo, Kohima thaka manu khan tate contact kuribi, aro etu osor te nearby na olop etu osor te thaka khan bi sob tate contact kurina lobo paribo de. So, etu logote apni khan ki ki aise koile toh, apni khan black pearl, this time toh color khan bishi bhal bhal ase, aro looks khan bi, apni looks khan toh bishi bhal ase de, na. Toh moi khan etu black te ase, etu toh apni khan ke etu offer te, MRP toh 6000 ase etu khan de. Hoile bi apni khan ke offer te, Mother's Day laga kina offer thakise etu price te rakhibo, hoile bi yate toh khali bag he pabo, bell khan eku nahibo de. Hoile bi apni khan bell khan kina time te bi apni khan ke discount dibo. Aro capo khan kini ase koile bi apni khan ke tate discount dibo de. So bhal discount pabo koina apni khan ke janai di ase. So etu toh 3800. Aro moi khan etu, aro etu color notun ahi kena ase na, etu apni khan finishing khan sabo paribo. Ami khan la piece khan ase de. So etu bi black pearl ase, etu bi moi khan te available ase. Aro moi khan te na, etu bi ase, apni khan sabo paribo. Etu bi black pearl te ase, aro black pearl te na, without tone ball etu style olop design na, design olop alag looks khan banai kena aise. So, bishi manu etu la size khan bi mani thake, baby size para olop dangor ase de. To apni khan etu bi pai jabo de. Etu toh apni khan ke 3000, etu la toh 3000 te ahi jabo de. Aro etu color te bi ahi kena ase, sabi, green color te, dark green na. Aro bishi bhal color ase. Tiles khan bi close thaka la ase. Etu bi apni khan pai jabo. Aro, sorry, etu moi 3000 koise, 3200 na? Kobole parise 3200 de. Etu khan pai jabo yate. Aro moi khan te color ase, stock khan moi khan bishi ase, aro apni khan this time moi khan te lyrical bi ahi kena ase de, lyrical. So, moi khan te lyrical bi ase, natural te ahi kena ase, aro black te ahi kena ase de. So, apni khan sabo lyrical bi condition khan apni use kuri sabo paribo, etu natural color, manu demand kuri thake, etu bi ahi kena ase. Apni khan etu price same rakhi dibo, 3800 te rakhi dibo de. Aro ekta moi khan te lyrical te duita color he ahi kena ase. Ekta natural te, aro ekta black te ahi kena ase. Aro moi khan etu bi signature Gibson khan ase, etu bi 3200 te dibo de. Aro ami khan tate sabi, chart la ahi kena ase, ami khan single pickup yate ami sabo, etu without equalizer ase, hoile bi etu pickup ase, aro pickup bi bishi sound quality bhal ase, 36 inch la ase de. So, etu khan moi khan te bi ahi kena ase, size khan etu demand kuri thaka toh ahi kena ase koina janai di ase. Etu price khan te bi discount dibo na, discount rakhi dibo, eta price toh anai moi khan te. To etu bi sabi na, size khan sabi, 36 inch ase. Etu bi simple pickup sabo de, jack laga etu ase. Aro moi khan te purana khan te bi ase stock te, etu apni khan ke lobo, etu purana video sai kena kobo, etu bi moi khan te ahi kena ase de. So, etu equalizer thaka laga ase, bishi demanded guitar ase, natural te chart guitar na ase, dice guitar na ase na, aro etu laga head toh electric guitar type laga ase, etu bi moi khan te available ase, aro etu bi ase na, etu te EQ thaka laga, tate duita color, etu ekta te ase, aro mahogany color te ekta ase de, same etu ase, EQ thaka laga ase de. Etu bi available ase, etu size khan manu bishi demand thaka para manu ase. Aro moi khan te chart laga bi ase na, Etu apple card kuri na thake. Etu bi moi logot ahi kena ase. 29 inch la ase, etu bi single jug pickup la ase de. Etu bi available ase. Aro kunba manu jug laga without pickup jumbo size te lage koile toh apni khan sabo pare, etu jug bi ahi kena ase, aro design bi hoile eman bhal na. Etu bi moi logot available ase. Aro Indian guitar alak khan etu bi thakibo. Aro ami logot te etia sabi, guitar khan aha time te, baby guitar khan aha time te, olop olop damage hoi jaise de. Body khan olop damage, enika damage hoi kena ase. So, etu khan laga apni khan lobole ase koile, etu khan practice khan lobole ase koile toh, 2000 para dikhi ase de. Olop olop daki hoi kena thaka khan de. Olop olop daki hoi kena thaka, kunba enika daki hoi kena ase na. Kunba enika daki hoi kena ase. Etu sob damage, aha time te transport para damage hoi jai la. Etu toh 2000 te para dikhi ase. Practice karne thik ase na. Aro kunba manu keyboard beginner ase koile toh, beginner keyboard karne manu je 5 octave la Torres la ase, ekta toh olop damage hoi kena ase side te na. Major problem nai, olop lagi na, etu toh 4000 te di di ase, aro bhal toh 6000 te ase, etu la di ase. And ami khan te bishi demand te pedal apni khan ke dikhabo. Ami khan te practice bag bi ase de. Aro na Joyo laga pickup bi ahi kena ase de. Joyo laga pedal, bishi bhal pedal ase, aro bishi manu cholai thake. Aro chola manu apni khan etu la review sabole ase koile, YouTube te search kuri Joyo na American Sound koina. Etu pedal bi ami khan available ase. So, etu ase, saman khan aro alag alag khan bi bishi ase, wall mount khan bi pai jabo, mic khan bi aro ahi kena ase, wireless mic na. Etu sob pabo aro moi logot aro ukulele khan bi ahi kena ase de, ukulele khan na. Toh etu color khan ase, 23 inch, 24 inch aro 26 inch ahi kena ase. So, etu ase pabo na. Etu 26 inch ase. Etu toh 23 inch na. Etu ase size toh olop different. Olop different. Etu khan ase, apni khan ahibi. Aro moi kobole pahorise, aro ami logote the Kaspar la electric guitar bi ahi kena ase de. Ekdum color khan sabo na. Apni khan ahibi, test kuribi lobi de. Etu khan bi apni khan ke offer de, offer ahi jabo etu khan bi. Near 9000 te pai jabo de. Etu color te ase. Etu color te bi ase. Aro black color toh, black color te toh, black color toh apni khan 95 dina olop black color toh dam ase de. So, apni khan etu ase, available ase. Apni khan, moi la shop toh Twin Roses Store, Purana Bazar, Domino's Pizza laga na basement te ase de. So, etu ase, apni khan contact kurina ahibi, Father's Day la offer rakhi di ase.